Los zorros jóvenes, como los que vemos en este video, nacen dentro de una madriguera y pasan sus primeras semanas refugiados en ella. Sin embargo, conforme crecen, su curiosidad los impulsa a explorar el mundo exterior. Este comportamiento es clave para su desarrollo, ya que a través del juego y la exploración aprenden habilidades esenciales para la caza y la supervivencia. En sus primeros paseos fuera de la madriguera suelen mantenerse cerca de su madre y hermanos, observando todo con gran atención. A medida que ganan confianza, se aventuran cada vez más lejos, descubriendo olores, sonidos y movimientos que serán cruciales cuando llegue el momento de salir de la madriguera. Es fascinante ver cómo la curiosidad los guía en sus primeros pasos hacia la vida adulta, ¿verdad?